Жамбас. Аа, сосын Шалу. Қайырлы таң достар. Кеше мен Қазақстан Барысы 2017 турнирін көрдім. Сол турнирден көріп, мен қазір қазақ күресімен айналысқым келіп жүр. Ол жақта жеңімпаз, Еламан Ерғалиев болыпты. Және де достар, білесіңдер ме? Қазақ күресінде жамбас, шалу сияқты әдістер бар екен. Және де бүгіпай, жартылай жеңіс, таза жеңіс деген ұғымдар бар екен. Ол өте тамаша спорт түрінің бірі. Достар, айналысыңдар. Ал спортпен айналысуым бізге не керек? Әрине, күш пен ақыл керек. Ал ақыл болу үшін біздің миымыз өте жақсы жұмыс жасау керек. Достар, білесіңдер ме, адамның миы толық жұмыс жасамайды екен. Тіпті әйгілі ғалымдардың өзі миларын толық пайдаланбайды екен. Ал егер де біз оны толық пайдалансақ, ол өте керемет болады. Ал миымызды толық пайдалану үшін не істеуіміз керек? Әрине, таңғы жаттығуымызды жасауымыз керек. Ендеше бәріміз ұйқымызды ашып, орнымыздан тұрып, таңғы жаттығу жасаймыз. Ол үшін мен спортшы қыздарды ортаға шақырам. Келе қойыңдар. Дайынсыңдар ғой? Кел, мында тұра ғой. Ендеше, кеттік! Рахмет үлкен. Достар, мен жаңа тағы да есіме не түскен білесіңдер ме? Миымыз жақсы жұмыс істесе, біз көптеген тілдерді үйрене аламыз, көптеген спорт түрлерімен айналыса аламыз, қазақ күресімен де айналыса аламыз. Сондықтан да бәріміз бірге таңғы жаттығу жасап жүрейік, миымызды тынықтырып жүрейік. Қазір ойынымызды бастаймыз. Ойынымызды бастамас бұрын сендерге ойынның ережесін түсіндіріп өтейін. Ойынымыз үш кезеңнен тұрады. Алғашқы кезеңіміз сөз жұмбақ, екінші кезеңіміз ұшты-ұшты ойыны, ал үшінші кезең ән жұмбақ. Егер де ойынның ережесін білсеңдер, жеңімпаз атанғыларың келсе, бізден хабарласыңдар. Байланыс телефонымыз 554-333, 554-444. Астана қаласының коды 71-72. Сендердің қоңырауларыңды күтемін. Алғашқы қатысушымызды ортаға шақырайын. Келе ғой. Сәлем, есімің кім? Сәлем, есімім Жұлдыз. Жұлдыз, қандай керемет, жасың нешеде? 11-де. Бізге қандай өнер дайындап келдің? Ән айтып берем. Ән айтып бересің. Ал баса, бәріміз Жұлдыздың әнін тыңдайық. Биік таудың басында балқарағай ай, аулам көшіп барады көз жағалай, ал құрбым жолы қиын жұмбақ тағдырдың. Ой, жарайсың Жұлдыз, қандай керемет ән. Сен әнмен айналысқаның көп болды ма? Жоқ, өте көп болған жоқ. Бірақ та дегенмен сен әнді өте керемет айтады екенсің. Болашақта сенен үлкен әншіні көрем, үлкен сахналардан көрем. Саған сәттілік тілеймін. Ойынымызды бастайық, дайынсың ғой? Дайын. Жақсы, керемет. Ендеше бізге хабарласқан досымыз бар. Оның есімі кім екен? Сәлем. Сәлем, есімің кім? Әділжан. Әділжан, жасың нешеде? 8-де. 8-де. Бізге қай қаладан хабарласып тұрсың? Қызылорда. Қызылорда қаласынан. Ол жақта күн өте ыстық шығар, иә? Иә. Ой, қандай тамаша. Әділжан, егер де бүгінгі ойында жеңіске жетсең, саған экспоға билет беремін. Сондықтан да барынша тырыс, жарай ма? Иә. Өте керемет. Ендеше бастаймыз. Алғашқы сөз. Уақыт кетті. Уақыт басталды, түсіндіре ғой, алғашқы сөз. Аха, былай ұстайық, Жұлдыз. Сәл жақынырақ тұрайық, иә, Әділжанға көрінбей жатыр екен. Ал, Әділжан, түсіндіре ғой. Әділжан, айта ғой, біз сені күтіп тұрмыз. Бұл жемістің бір түрі, иә? Ол? Ол жеміске жатады. Иә, және тағы да? Ол өте тәтті. Жақсы, өте тәтті. Оның пішіні не нәрсеге ұқсас? Аққала. Аққала? Өте керемет, аққалаға да ұқсайды, гитараға да ұқсайды, сегіз деген әріпке ұқсайды. Алмұрт. Ол әрине алмұрт, дұрыстаттың, жарайсың.
Қазір келесі сөзді ашайын. Мінекей. Өте қызық сөз. Ұстай ғой. Уақыт басталды, уақыт кетті. Ал айта ғой Әділжан. Бұны біз қалай қолданамыз? Әділжан, қайдасың? Оны мен біз беті қолымызды жуамыз. Иә, беті қолымызды жуамыз. Ол не жұлдыз? Сабын. Ол әрине сабын, дұрыс аттың. Үшінші сөзіміз. Аха. Мінекей, үшінші сөз ұстай ғой. Уақыт басталды, уақыт кетті, уақытымыз жүріп жатыр. Әділжан айта ғой. Бұл нәрседен маймыл қорқады. Иә? Айта ғой. Оған біз қарап, өзімізді әдемілейміз. Иә, өте жақсы. Өзімізді әдемілейміз, біз оған қараймыз. Ол не? Айна. Ол әрине. Айна. Айда, дұрыс аттың. Екінші кезеңіміз ұшты-ұшты ойына. Әділжан, дайынсың ғой? Иә. Yes. Жұлдыз ойынның ережесін білесің ғой, иә? Әділжан қазір саған ұшты-ұшты деп не ұшқанын айтады. Егер де ол ұшса, отырасың, ұшпаса, отырмайсың. Келістік қой? Ендеше, кеттік. Уақыт басталды. Әділжан айта ғой, ұшты-ұшты не ұшты? Ұшты-ұшты парақшты. Парақшты. Қарақшпай, дұрыс. Ұшты-ұшты? Ұшты-ұшты қарғашты. Қарғашты, қарғашар, жақсы, тұра ғой. Тағы бір сөз, ұшты-ұшты? Ұшты-ұшты ұшақшты. Ұшты-ұшты ұшақшты. Жақсы, керемет, ұшақта ұшат. Үшінші кезеңіміз ән жұмбақ. Әділжан, барынша тұрыс, соңғы кезеңіміз қалды. Ұстай ғой. Тиеміз жұлыс. Қысы, дайынсың ғой. Қаттырақ айтамыз. Кеттік. На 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 Жұлдыз өте керемет орындады, өте түсінікті орындады. Иә, біз сенің жауабыңды күтіп тұрмыз. Әділжан, қайдасың? Жұлдыздың айтқан ең бірінші басында айтқан өлеңі деп ойлаймын. Қандай өлең? Жұлдыздың айтқан өлеңі. Жұлдыздың айтқан өлеңі, иә, ол қандай өлең болды? Алқұрбым. Алқұрбым, иә? Алқұрбым ғой. Әділжан? Иә. Yeah. Жақсы, керемет, жауабыңды қабылдаймыз. Осы әнді бәріміз бірге тыңдап көрейік. Жұлдыз қандай ән жасырыпты? Бақытты ән дәурен, бұл бізде бал дәурен деген ән болатын. Әділжан, осымен ойынымызды аяқтаймыз, бізге хабарласып тұрса бола ғой. Жұлдыз, саған да үлкен рахмет, бүгін өте керемет ән айттың. Армандарың орындала берсін, мен саған қазір не берем? Сыйлық. Әрине, сыйлық берем, сыйлықты жақсы көресің ғой, иә? Керемет, ала ғой, бізге келіп тұрса бола ғой. Достар, ойынымызды ары қарай жалғастырамыз. Байланыс телефонымыз 554-333, 554-444. Астана қаласының коды 7172. Достар, қазір Астана қаласында Экспо 2017 көрмесі өтуде. Сендерді осы көрмеге шақырамын. Ол жерде өте қызықты. Бүгінгі ойында жеңімпаз атансаңдар, мен сендерге Экспоға билет беремін. Сондықтан да тездетіп қоңырау шалыңдар. Жеңпаз атаныңдар, мен келесі қатысушымызды ортаға шақырайын. Келе ғой. Әкелбесі. Ой, жарайсың. Есімің кім? Ералы. Ералы, кел мен қасыма жақынырақ тұра ғой. Жасың нешеде? Жетіде. Жетіде, қандай керемет. Бізге қандай өнер дайындап келдің? Өлең. Айтып бересің ғой, қорқып тұрған жоқсың ғой. Ой, жақсы жарайды. Батырсың ғой, кеттік, ал баста. Бір Аллаға сиынып, кел балалар оқылық, оқысаңыз көңілге ықылас пен тоқылық, оқысаңыз балалар шамнан сұрақ жағылар, іздемей ақта, тілегенің алдынан іздемей ақта болар, сиса көлік үстіне оқуменен табылған, сауысқан тамағы оқуменен табылған, өнер білім бәрі де оқуменен табылған, кел балалар оқылық, оқығанды көңілге ықылас пен тоқылық. Ой, жарайсың. Ойынымызды бастайық, дайынсың ғой. Ойынның ережесін білесің, иә? Керемет. Бізге хабарласқан досымыз бар ма екен? Оның есімі кім екен? Біз сені күтіп тұрмыз, сәлем. Сәлемде. Айт сәлемде. Сәлем.
Biz oyunga dayınbız. Sen kaydasın? İlyas. Yes. Yes. İlyas. Kim? Salim. İlyas, ya? İlyas koy. Ya, jaksı kerime. İlyas. İlyas, teledidarın dağısın ağız aytı, biz ben telefon tutkası arkılı söyles. Biz oyunumuza hazır bastayımız. Jaksı koy. Jaksı. Kettik endişe, alğaşkı sözde jasıram. İlyas. Al. Mıkıyat kara. Vakıt bastaldı. Vakıt kettik. Ayta koy, bu kanday söz? Onun iki jağı da tas boladı. Ya. O januarga tatat. Ol kalay kozgalat? Ol tay jüredi. Ol öte bayağı kozgalat. Ol kanday januar? Tasbaka. Ol arine tasbaka. Jaksı. Ekinci söz, ustay koy. Vakıt kette. Tüsündüre koy. Ya, ayta koy. Biz sen kıp durmuz. Ola kıp boladı. Ya. Ola bizden kılgenizde. Yani... Ya. Ola derde ışaqtar ışıp, kustar ışadı. Jaksa, tüsündük. Ol ne? Töbeni ne deyimiz? Tağda? Bu kaç yerde orналасқан? Aa. Ya, ayta koy. Мен сені күтіп тұрмын. Жарайды, мен саған жеңілдік жасап, 5 секунд уақыт берейін. 1. Бұлттар қайда орналасқан? Аспанда. Әрине, аспанда. Бұл бізде аспан деген сөз болатын. 3-ші сөзіміз. Ала қой. Уақыт басталды. Уақыт кетті. Ayta koy, bizden üçüncü söz öte tüsünükte. Yürgale koluna stop dur ya. Onun iki kulağı var. Jaksa. Sekirip jüredi. O kasırlardan korka. Jaksa. Ol ne jiydi? Sabiz jiydi ya. Dürüs koy. Jaksa. Ol ne? Sabiz jiydi. Ol arine koyan. Dürüs attın. Екінші кезеңіміз, қандай кезең? Ұшты-ұшты ойыны, е? Дайынсың ғой ойнауға. Керемет, ендеше бастаймыз. Айта ғой, ұшты-ұшты, не ұшты? Е? Айта ғой? Ұшты-ұшты, ұшты. Аха, жақсы. Ұшты-ұшты, қарға ұшты. Қарға ұшты, жақсы. Тағы да сөз, ұшты-ұшты. Ya, ayta koy. Ұшты-ұшты, қоян ұшты. Қоян ұшты. Оо, қоян ұшпай, ya. Ал, Ерғали, сәл-сәл отырарызды. Жақсы, уақытымыз аяқталды. Біз екінші кезеңнен өттік. Үшінші кезеңіміз ән жұмбақ. Мұқияттың да, Ерғали қазір ән жасырат саған. Ал, егерде ол әнді тапсаң, экспоға билет ұтып аласың. Кеттік ендеше. Вақыт, вақыт аяқталды. Ілияс, сенің жауабың дайын ба? Ілияс, теледидарын даусын азайты, бізбен телефон тұтқасы арқылы сөйлес. Сенің уақытың аяқталды, біз сенің жауабыңды күтіп тұрмыз, я? Лиас? Лиас, қайдасың? Біз сені күтіп тұрмыз ғой. Лиас, айта ғой. Жауабың? Кенесіз болды. Жарайт, осы әнді бәріміз бірге тыңдап көрейік. Қандай ән болды екен? Қандай ән болды? Ай, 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 бұл бізде жалқау бек деген ән болатын. Ілияс, жалқау болма, бізге тағда хабарластыр. Сау бола ғой. Сағанда үлкен рахмет, Ерғали. Бүгін жақсы ойын көрсеттің, жақсы ән жасырдың. Сенде жалқау болма, бізге келіп тұр, жарай ма? Жақсы, ала ғой, сау бола ғой. Достар, ойнымызды ары қарай жалғастырамыз. Байланыс телефонымызды тағы да қайталап өтейін. 554-333-444-444. Астана қаласының коды 7172. Нөмірді терген кезде қателесіп кетпеңдер. Мен келесі қатысушымызды ортаға шақырамын.
Kela qoy. Selam. Esimin kim? Yeğenlik. Yeğenlik jasın neşede? 11'de. 11'de kel, men qasıma tura qoy. Bizge qanday öner dayındap keldin? Ən aytam. Ən aytasın. Oy qanday keremet. Bärimiz tıңdayıq. Basta. Ağayın tuğanlar mısın, qarttarım qıran bar mısın, qıyadan közdü tartatın, sendersin kızar karlışım. Elimnin bolsa qartı bar, asqarlı tauday dertı bar, ülkeni silap kürmettev, qazaqtın asa saltı bar, ey, qazaqtın asa saltı bar. Oy, jaraysın, eñli, qanday keremet. Bugün jıldız ekeuin, ən aytıp, menin könlümde bir köterip tastandır. Keremet. Oyunumuzda basayık, dayınsın koy? Ya, dayım. Jaksa, yenilikke xabarlaskan dostumuz bar meken, onun esimi kim eken? Tansayık, oyunumuzda basayık. Selam, esimin kim? Arujan. Arujan, jasın neşede? Ya, Arujan, jasın neşede? Arujan. 11'de. 11'de, bizge kaç jaktan xabarlasıp tursun? Şimkent kalasına. Şimkent kalasına jalında selam deyip, oyunumuzda basayık. Dayınsın koy? Ya. Kettik. Alğaşkı söz. Ustayımız eğilik. Aha. Sali alğa atıramız. Şaqsa. Bılay istat tıramız. Közümüz ümitıramız. Ya. Vakıt bastaldı. Vakıt kette. Vaktımız jürüp jatır. Arujan ayta qoy. Tüsündüre qoy. Eğilik əli. Ol ər türlü boladı. Ya, ol ər türlü boladı. Qanday boladı? Kızıl. Ya. Onu tağıp biz түнде көреміз. А, тағы ол кимнің. Жақсы, түсінік ол не? Түс. Ол әрине түс, дұрыс таптың. Қазір екінші сөзді ашайын, екінші сөз қандай? О, мінекей. Мхм. Уақыт басталды. Аружан, бұл сөз туралы қандай жұмбақ білесің? Айтшы. Еңілік таба ала ма екен? Я? Аружан, ти десем тиеді. Ол әр адамда болады, ол адам мүшесі. Жақсы. Ти десем тиеді, тиме десем тимейді. Ол не? Ерін. Ол әрине ерін. Дұрыс таптың. Келесі сөз, үшінші сөз, уақыт кетті. Уақыт басталды. Аружан түсіндіре ғой. Оны көбінесе ұйықтаған кезде айтып береді. Оны біз түнде ұйықтағанда бізге әжеміз айтып береді. Иә, жақсы. Aha. Onu biz tindayız, ıq kıyağıza jayıp, oladı, batırlar turalı oladı. Öte keremet, öte keremet. Jaraysın, ol kanday söz? Ertegi. Ol erine ertegi. Kanday ertegilerde bilesin? Ertöstük. Ertepek. Ya, jaksa, keremet, jaksa. Oyunumuzda basak, ekinci kezengimizge ötek. Iştı-ıştı oyna. Arujan, dayınsın koy? Ya. Kettik endişe, ayta koy, ıştı-ıştı ne ıştı? Iştı-ıştı, pingvin ıştı. Pingvin ıştı. Ұшты-ұшты? Ұшты-ұшты, қалам ұшты. Қалам ұшты? Қалам лақтырсаң ұшады көй. Шыпай ма? Жақсы, тағы бір сөз. Аружан? Ұшты-ұшты, парта ұшты. Парта ұшты. Партанда лақтырсаң ұшады көй. Шыпай ма? Жақсы, керемет. Үшінші кезеңіміз ән жымбақ Аружан саған. Еңлі қазір өзінің керемет дауысымен ән жасырат мұқияттың да. Vakit bastaldı. Vakit gitti. Na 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 Ол әнді көміңіз білеміз. Астана деп ойлайсың ба тағы да? Үшке дейін санайым өзіңнің жауабыңды айт. Үш, екі, бір. Астана деп қабылдаймыз. Бәріміз бірге тыңдап көрейік. Қандай ән болды екен? Сарбазым. Бұл бізде сарбаздар әні болатын. Бізге тағы да хабарласып тұр. Аружан, сау бола ғой. Еңілік, саған үлкен рахмет, нау саған сыйлық ала ғой, қазір достарымызбен бірге қоштасайық, менің қасымда тұра ғой. Достар, осымен бізге берілген уақыт аяқталды, ойынымыз аяқталды. Өкінішке орай, бізде бүгін жеңімпаз жоқ, ал жеңімпаз болу үшін бізге хабарласындар. Келесі кездескенше, сау болыңдар! Сау болыңдар!